오늘 줌 미팅 해주실 분은 김고은 스타마스터라는 분인데요. Bugün bize sunum yapacak olan kişi Kim Go-eun imiş. 네, 이분은 사실 애터미 그 본사에서도 굉장히 그 유명하신 분이에요. Normalde Atomi'de de genel merkezinde epey ünlü birisiymiş kendisi. 네, 이 애터미 사업을 하는 방법이 되게 여러 가지가 있잖아요. 근데 제가 알기로는 이분은 애터미 사업을 이 다이어트로 해가지고 되게 굉장히 많은 멤버십을 모으신 분으로 알고 있어요. Normalde bildiğiniz üzere çok çeşitli üyeliklerle Atomi'yi yapabiliyorsunuz ama bu kişi diyet üzerinden epey bir üye toplamış ve öylelikle ünlü olmuş. 네, 그래서 굉장히 많은 멤버십을 짧은 시간 안에 모으셔가지고 되게 유명하신 것 같아요, 또. 그리고 굉장히 몸매도 좋으시고 또 얼굴도 이쁘시고 그래서요. Normalde işte kısa bir süre çok kısa bir sürede çok fazla insan topladığı için ünlü olmuş kendisi. Aynı zamanda vücudu da kişiliği de gayet iyi diyor kendisi. 네, 그래서 아무튼 오늘 줌 미팅 김고은 스타마스터님 모시겠습니다. Evet, bugün Kim Go-eun hanımefendi bize sunum yapacak. 네, 김고은 스타마스터님 얘기하시는 거 통역해 주시면 돼요. 감사합니다. 네. 네, 안녕하세요. 잘 들리시나요? E, 안녕하세요. Merhaba, iyi duyuyor musunuz acaba? 네, 제가 지금 운동을 하고 와서 국장 미팅을 바로 하고 센터에서 어쩔 수 없이 강의를 하게 되었습니다. Kendisi spor yaptıktan sonra bir anda kendisini toplantıda bulmuş. 제가 지금 현재 애터미 사업을 하는데요. 본업이 거의 운동이에요. Şu anda Atomi ile ilgileniyormuş ve spor tarafındaymış kendisi. 저처럼 운동하면서 돈도 많이 벌고 싶으시지 않으실까요? Benim gibi spor yaparken para kazanmak istemez misiniz? 혹시 그러신 생각 있으시면 손 한번 들어봐 주실래요? Eğer öyle bir düşünceniz varsa elinizi kaldırın lütfen. 오, 네. 맞아요. 우리는 모두 다 그러한 삶을 꿈꿉니다. Evet, biz öyle bir hayatı hayal ediyoruz. 네, 근데 저는 처음부터 애터미 사업을 할 때 운동을 먼저 시작한 건 아니에요. Ama ben de bu işe başlarken en başından beri spor yapmıyordum. 멤버십을 구축을 하고 어느 정도 수입이 되다 보니까 운동으로 좀 사람들에게 애터미를 알려야겠다라는 걸 접목을 시켰어요. En başta biraz üye topladıktan sonra biraz da para biriktirdikten sonra işte sporla artık Atomi'ye herkese göstermem lazım diye düşündüm diyor. 네, 애터미 사업의 본질은 내가 예뻐지고 건강해지면 사람들은 몰려옵니다. Atomi'de şöyle bir şey var. Ben eğer sağlıklı ve güzel görünürsem bu sefer insanlar da benim etrafıma toplanır. 저는 그걸 잘 이용한 것 같아요. Ben bunu çok iyi kullandım sanırım. 제가 그래서 이제부터 제 이야기를 좀 들려봐 드리겠습니다. Bu yüzden ben şimdi kendi hikayemi size anlatacağım. 저는 애터미 제품을 만난 게 2018년 5월 말이었어요. 2018년 5월, 5월 말이요? 네. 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 2018 Mayıs'ın sonundan itibaren Atomi'ye başlamış. 저희 엄마가 애터미 제품을 몇 가지를 사가지고 오셨는데 제가 원래 네트워크 제품으로 다이어트를 성공했던 사람이었거든요. Annesi birkaç tane Atomi ürününü eve getirmiş. Ve kendisi de normalde diyet ürünleriyle ünlenmiş. Yani öyle para kazanmış.
그래서 저는 누구보다 네트워크 제품의 가격을 너무 잘 알고 있었고요. 그리고 저의 전 직장은 보험 영업 일을 했었습니다. Bu yüzden de o network'teki ürünlerin ne kadar ettiğini çok iyi biliyormuş. İşte geçen bir önceki çalıştığı şirkette de bunları gayet iyi öğrenmiş. 영업 일을 했기 때문에 누구보다 어떤 것들을 사람들에게 권했을 때 확률 게임에서 이기는 법을 너무나 잘 알고 있었어요. Bu yüzden önceki şirketinde hangi ürünü kime nasıl pazarlayacağını bildiği için, nasıl kullanacağını bildiği için bu oyunu çok iyi biliyordum diyor. 다른 네트워크 제품은 되게 비쌌거든요. 저는 먹지만 다른 사람들한테 권하기는 너무나 어려웠습니다. Ve bu kullandığı ürünler de fazlasıyla pahalıymış. Evet, ben yiyordum ama bunu diğer insanlara satmak, pazarlamak çok zordu diyor. 그런데 애터미 제품이 너무나 저렴한 걸 보고 제가 너무 이상했던 거예요, 이 회사가. 그래서 이 회사가 너무나 궁금해졌습니다. Ama Atomy ürünlerini görünce neden bu kadar ucuz acaba? Hani bir tuhaflık mı var diye merak edip bu işe başladım diyor. 이렇게 저렴하고 혹시나 성분까지 좋으면 모든 사람들한테 권하기가 너무나 쉽겠다라는 사실을 저는 안 거죠. Bu yüzden eğer ki bu kadar ucuz olmasına rağmen gerçekten işe yarıyorsa o zaman diğer insanlara da pazarlamam, satmam gerçekten çok daha kolay olacaktır diye düşündüm. 음. 그래서 성분도 좋고 혹시나 수당 구조까지도 완벽하다면 내가 이 회사에서 일을 한번 내볼 수도 있겠다라는 생각이 바로 들었습니다. Böylelikle işte çok gerçekten kullanışlı ve yararlı ise e, evet ben bu işe girişebilirim diye düşündüm. 제가 모든 걸 알아보고 나서 제가 딱 2달을 알아봤거든요. 제품의 성분과 회사의 수당 구조. 이 모든 것이 저한테는 너무나 완벽해서 딱 2달 공부하고 바로 애터미 사업을 시작했습니다. Bu tam olarak 2 ay bu araştırmayı yapmış. Bu özellikle 2 şeye dikkat etmiş. Birisi bu ürünlerin gerçekten yararlı olup olmadığı, diğeri de bu network yönteminin gerçekten güzel olup olmadığını araştırmış ve sonrasında direkt işe başlamış. 제가 첫 번째 세웠던 목표 중에 하나가요. 애터미 사업을 시작하고 5년을 본 거예요, 저는. 5년 안에 월 3천만 원의 소득이 반드시 나오겠다라는 확신을 가졌던 거죠. Şöyle ilk amacı o ilk 5 yıl içinde her ay bir 3.000 dolar kadar kazanacak amacıyla başlamış bu işe. 그래서 저는 뒤도 돌아보지 않고 무조건 전진했는데요. 세미나를 가보니까 애터미에서 성공할 수 있는 첫 번째 이유는, 첫 번째 해야 할 일은 100% 세미나 참석이래요. O yüzden arkama bile bakmadan başladım bu işe diyor. Böylelikle ilk başta yapmam gereken şeyin seminerlere düzenli olarak katılmam olduğunu fark ettim diyor. 두 번째는 사람들을 많이 초대하라고 하고, 그리고 도전하라고 합니다. İkinci olarak da insanları gerçekten fazlasıyla davet edip ve bu işe katmak olduğunu fark ettim. 그리고 또 하나는 성공하신 분들의 말을 잘 들으래요. Ve son olarak da gerçekten bu işte başarılı olan insanların sözlerini dinlemem gerektiğini fark ettim. 그래서 제가 성공하고 싶은 마음이 너무나 컸기 때문에 그 전에 제가 가지고 있던 어떠한 고정관념을 다 버리고 애터미에서 새롭게 출발했습니다. Gerçekten ben başarılı olmak istediğim için eskiden alışkın olduğum bu alışkanlıklarımın hepsini bırakıp yeni bir başlangıç yaptım. 제가 제일 잘했던 건 제 과거를 다 버렸다는 거예요. Benim en iyi yaptığım şey tamamen geçmişimi bırakmak oldu. 회사에서 스폰서 사장님들이 하라는 대로
그냥 했습니다. 그래서 세미나에 100% 참석을 어떻게 할 수 있는지 저의 시간표를 점검했습니다. Bu yüzden de bu şirketteki sponsorların sözlerini gerçekten iyi dinledim ve kendi programımı oluşturdum bununla alakalı. 세미나에 참석하는 게 너무나 어려웠어요. 좀 가기도 싫었고, 아, 이렇게 해야 되는 건가 싶어서 가족들하고도 많이 싸웠습니다. Özellikle seminerlere katılmak gerçekten benim için çok zordu. Kendi ailemle de bununla ilgili birkaç kere tartıştığım oldu. 하지만 모든 성공자들이 하나같이 똑같은 말로 100% 세미나에 참석했더니 성공했습니다. 라는 말씀들을 하시니까, 아, 나도 저렇게 해야겠다 싶어서 가족들과 싸워서 제가 이겼습니다. Ama bakınca bütün başarılı kişiler gerçekten seminerlere düzenli katılan kişilerdi. Bu yüzden ben de ailemle artık kavga etmek pahasına da olsa bütün seminerlere katıldım ve başarılı oldum. 왜냐하면 저는 애터미의 수단 구조를 너무나 잘 이해했어요. 수단 구조에서 무한대로 뻗어나가는 이 구조가 나는 반드시 성공할 수 있겠다라는 확신이 있었던 거죠. Çünkü ben Atomi'nin bu yöntemini gerçekten çok iyi anladım. Özellikle bu sınırsız yükselme işini fark ettikten sonra bu işe çok daha yöneldim. 그래서 세미나에 참석하기 위해서 제 마음 상태를 고쳤는데요. 처음에 가기 싫었던 그 세미나를 어떻게 하면 가고 싶게 만들까 싶어서 저는 그때부터 소풍처럼 즐겁게 세미나에 참석했습니다. Bu yüzden ilk yaptığım iş benim artık kendi duygularımı düzenlemek oldu diyor. Ne yapsam acaba seminere gerçekten çok daha iyi katılım sağlayabilirim? E, Sonra düşündükten sonra bu duygularımı düzenledikten sonra evet pikniğe gidermiş gibi seminerlere katılmaya başladım. 그리고 혼자 가면 너무 재미없잖아요. 스폰서 사장님들이 누구와 함께 왔을 때 굉장히 관심 가져주는 걸 보고, 아, 나도 누구랑 함께 가야겠구나라고 깨달았습니다. Ayrıca yalnız gitmek bildiğiniz üzere çok sıkıcı bir eylem. O yüzden sponsorların da yaptığı gibi ben de tek başıma gitmeyip başka birini bularak gitmeye başladım. 그래서 어떻게 하면 한 명이라도 나와 같이 갈 사람을 찾을까 싶어서 아침에 일어나서 누구와 함께 갈까를 엄청 고민하고 궁리하고 명단을 작성했습니다. O yüzden her gün artık o seminere kimle gitsem diye düşünerek her gün düşünmüş, her gün bununla ilgili evet bunlarla gidebilirim diye teker teker yazmış. 제가 애터미 사업 전에 한 2년 정도 가정주부 일을 했거든요. 집에서 살림을 했는데요. 그래서 만날 인맥이 많지 않았습니다. Atomi'den önce bir 2 yıl kadar ev hanımlığı yapmış kendisi. Bu yüzden aslında çok bir tanıdığı da yokmuş bu konuyla alakalı. 어떻게 하면 사람들을 만날 수 있을까 고민하면서 저는 다시 보험회사에 들어갔습니다. Ve insanlarla nasıl tanışabilirim diye düşündükten sonra kendisi sigorta işine girmiş. 거기에서 만나는 사람들을 전부 다 애터미 고객으로 만들어야겠다라고 다짐했던 거죠. Orada bütün tanıştığım insanları Atomi'nin bir üyesi yapmaya adadım kendimi. 대신에 오래 할 생각은 없었고요. 제가 계획했던 딱 반년, 6개월 동안 내가 파트너를 만들겠다라는 목표를 세웠습니다. Ama bunu sadece 6 aylık bir süre için yapmayı hedefledi. Daha fazlası değildi. 근데 정말 거기에서 만나는 고객 한 분이 행색이 되게 잘생기지 않은 어떤 농촌 총각 같은 아저씨가 한 분 계셨어요. Ama bu müşterilerimden bir tanesi biraz yakışıklı olmayan, bir tık yaşlı bir beyefendiymiş. 아, 그분에게 초대를 일단 그냥 했거든요. 그런데 같이 가야 되니까 너무나 좀 창피한 거예요. Yine de onu davet etmiş ve böyle düşününce biraz hani, beraber gitmek biraz utandırıcı oldu benim için diyor. 하지만
또 어떤 일이 벌어질지 모르니까 같이 함께 갔고 그분이 강의를 들으면서 이런 얘기를 하시는 거예요. 제품 강의를 들을 때마다 나 저거 먹어야겠네요. 그리고 우리 친구들도 데리고 와야겠네요. 이런 얘기를 하시는 거예요. Yine de ne olur ne olmaz diye beraber gittim ve bu dersi semineri dinlediğimizde kendisi sürekli ben bunu yemem gerekiyor ya da diğer arkadaşlarıma da bunu önermem gerekiyor diyerek sürekli konuşmuş. 실제로 그분이 탁구를 치는 분이셨는데 탁구 회원 한 분을 정말 데리고 오셨어요. Bu beyefendi normalde masa tenisi oynuyormuş ve bu masa tenisi oynayanlardan bir tanesini de beraberinde getirmiş. 그 탁구 회원분이요. 보니까 애터미 제품을 굉장히 오랫동안 구매했던 소비자인데 수당을 한 번도 받지 못하고 계셨던 거예요. Normalde bu beyefendi de o getirdiği arkadaşı Atomi'yi uzun yıllardır kullanıyormuş, uzun yıllardır satın alıyormuş. Ama kendisi bu şeyi bilmiyormuş, bu network olayını bilmiyormuş. 강의를 듣더니 이거 수당 받을 수 있어요? 하면서 자연스럽게 저희 팀에 합류가 되셨습니다. Ben gerçekten buna katılabiliyor muyduk diyerek kendisi bu ekibe katılmış. 그분이 어느 날 핸드폰을 딱 열시면서 카카오톡을 채팅창을 열어주시는 거예요. 근데 한 카톡방에 2,000명, 3,000명이 있는 거예요. Bir gün bu bizim WhatsApp'ımız gibi kendilerinde bir programı var Kakao diye. O Kakao'da gruplardan bir tanesinde 2.000 kişi, bir tanesinde 3.000 kişi varmış. 저는 너무나 놀랬고 그분이 그 다음 날부터 하루에 50명씩 가입을 해서 내려갔습니다. Sonraki günlerde o beyefendi her gün 500'er kişi üye yapmış. 그래서 저는 한쪽 라인이 탁구 회원들로 가득 찼습니다. Bu yüzden artık sırası sadece masa tenisi oynayanlarla doluymuş. 네, 그래서 저는 너무나 놀랬고, 야, 이거 나 혼자 하는 일이 아니구나. 그러면서 그분들과 함께 제가 팀을 이루게 됐고요. 한쪽은 예전에 친하지 않은 분을 또 찾아갔어요. Böylelikle ben gerçekten çok şaşırdım diyor ve böyle bir ekibim oluştu diyor. Diğer ekibimde ise gerçekten normalde hiç anlaşamadığım, çok yakın olmadığım birine gittim diyor. 어차피 애터미를 알려주고 그들이 선택만 하면 되는 거잖아요. 그래서 저는 친하든 친하지 않았든 전부 다 찾아갔습니다. Sonuçta ben Atomi'yi anlatıyorum ve bunu seçip seçmemek tamamen onlara kalıyor. O yüzden ben yakın olduğum, yakın olmadığım herkese Atomi'yi anlattım. 그분이 제가 약속했던 게 세미나 5번만 듣고 본인이 원하는 바가 아니면 다시는 애터미 세미나에 오지 않아도 된다라는 약속을 하고 그렇게 세미나에 초대를 했거든요. Tek bir sözümüz vardı bizim. Bu sözde seminere sadece 5 kez katıl. Eğer 5 kez katıldığında herhangi bir şey istemiyorsan, bu işi yapmak istemiyorsan o zaman seminerleri artık katılmak zorunda değilsin sözüydü. 한국은 다단계 회사에 대한 아주 안 좋은 부정적인 인식이 있어요. 그래서 그분이 처음 한 번, 2번 왔을 때까지도 굉장히 표정이 안 좋았었습니다. Kore'de bu işlere çok iyi bakılmıyor. Özellikle dürüstlük konusunda da çok güvenilmiyor. Ama bu kişi de ikinci seminere kadar yüz ifadesi gerçekten çok kötü bir şekilde gelmiş seminerlere. 한 3번째 세미나를 듣더니요. 저한테 이러는 거예요. 나도 꿈을 꿀 수 있네. 한 번도 꿈을 꿔보지 않았는데 애터미 세미나의 강의를 들으면서 꿈을 꿀 수 있는 자기를 발견했대요. Üçüncü seminerden sonra gelmiş ve demiş ki evet artık ben de hayal kurabilirim. Şu ana kadar Atomi'nin seminerini dinleyene kadar hiçbir hayalim yoktu ama bununla beraber artık hayal kurmaya başladım. 그렇게 해서 그분도 같이 합류가 되고 제가 제 친구에게도 애터미 사업을 전달해서 그 친구 와이프도
저희 팀에 또 합류가 되었습니다. Böylelikle o arkadaş da bizim ekibe katıldı ve kendisinin başka bir arkadaşı da bu Atomi işini yaparken onun eşi de Atomi'ye başlamış. 처음에 저는 세미나에 100% 참석을 하기 위해서 재미있는 세미나 환경을 만들려고 부단히 노력한 결과 그 초대한 분들이 사업자로 나오게 된 거예요. Bütün bu seminerlere katılsın diye üyeleri gerçekten eğlenceli içerikler yapmaya çalışmış. Böyle böyle o bütün üyeler artık bu işe artık başlamış Atomi'nin işine başlamış olmuşlar. 그래서 저는 애터미 판매사를 도전하기 전에 4명의 사업자와 함께 시작을 할 수 있게 되었습니다. Böylelikle ben toplamda 4 kişi olarak bir satış başlangıcı yapmış oldum. 그때부터 저는 더 많이 초대를 했고요. 내가 우리 팀에서 제일 많이 초대하는 사람이 돼야겠다라는 첫 번째 목표를 삼았습니다. Böylelikle bu başlangıçtan sonra çok daha fazla kişiyi bu işe davet ettim ve en büyük hedefim en çok kişiyi ben davet etmeliyim. 매 세미나마다 제가 제일 많은 신규 회원들을 초대했고요. 그 다음 목표는 판매사 도전이었어요. Böylelikle her seminerde ben çok daha fazla kişiyi kendi ekibime davet ettim ve sonraki hedefimse artık satışlarımdı. 판매사 도전을 딱 하고 나니까 애터미 사업이 왜 성공할 수 있는지를 알게 된 순간이었습니다. Bu hedefe başladıktan sonra Atomi'de nasıl başarılı olabileceğimi fark ettim. 애터미는 수당을 아래 회원들에게 다 줄 수 있는 구조잖아요. 내가 판매사만 계속 갈 수 있다면 내 밑에서 수당을 받는 사람들이 많아지겠구나라는 걸 알게 된 거죠. Atomi bildiğiniz üzere alt taraftakilere de artık bir ödeme yapıyor. Böylelikle ben satış yaptıkça benim daha fazla üyem olacak fikrini anlamış oldum. 그래서 저는 그때부터 판매사를 놓치지 않고 1년 동안 가야겠다라는 전략을 세웁니다. 판매사가 세일즈 마스터예요. 네? 세일즈 마스터. 판매사가 세일즈 마스터. 제가 세일즈 마스터라고 얘기하라고요? 아니 아니요. 저요. 네네. 저희 토목한 지가 애터미에 대해서 잘 몰라가지고 처음 한 거라서 그렇구나. 네네네. 네네네. 세일즈 마스터라고 얘기하시면 돼요. 네. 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 세일즈 마스터 알겠습니다. 내가 얘기하고 있었나? 어디? 다시 한번 얘기해 주세요. 다시 해주세요. 내가 무슨 얘기했지? 그래서 애터미에서 판매사를 1년 동안 놓치지 않고 갈 수 있게끔 저는 전략을 세웠습니다. Böylelikle bir yıllık süreç içinde Sale Master dediğimiz olayı hiçbir şekilde kaçırmadan devam ettim. 모든 성공자분들이 그런 얘기를 하시는 거예요. 판매사만 1년 동안 쭉 가서 내가 오토 판매사가 되면 애터미의 성공의 90%다 라고 얘기하셨어요. Bütün başarılı kişiler bunu söylemiş. Ben bu işe tamamen devam edersem Pro Master olurum ve böylelikle %90'lık kısmı ben üstlenirim. 네. 그리고 그 다음은 또 막 이렇게 판매사를 가보고 나니까 직급이라는 게 눈에 보이는 거예요. 그래서 다음은 팀장을 가야겠다라는 목표를 세워서 저의 파트너분들을 또 판매사를 보내는데 아주 열중했습니다. Böylelikle artık Diamond olursam çok daha iyi olacağımı fark edip artık Diamond olmalıyım mı hedeflemiş kendisine. 그렇게 제가 팀장을 또 달성을 하고 나니까 그 다음 보이는 게 이제 국장인 거죠. 근데 국장을 가기에는 제가 너무나 사람들이 없는 거예요. 어떻게 하면 갈 수 있을까를 정말 몇 개월 동안 고민을 했던 것 같습니다.
Bundan sonraki hedefim de şarorancı master oldu. Ben ne yaparsam acaba bu şarorancı olurum diye kendisine sormuş. 그래서 제가 정말 스폰서 사장님들이랑 상담을 많이 하면서 대신에 저는 판매사를 계속 유지를 하고 있었거든요. 그러면서 국장 구 계보도를 매일매일 그렸던 것 같아요. Bu SM kısmını, Sale Master kısmını ben o yüzden sürekli olarak devam ettirdim. Her gün bunun planını yapıyordum ve bu plana sadık kalıyordum. 저는 그렇게 국장을요, 제가 애터미 사업한 지 1년 4개월 만에 달성했습니다. Böylelikle ben 1 yıl 3 ayda bunu gerçekleştirdim. 이렇게 달성했었던 제 이유는 1등하고 싶었던 목표가 있었고요. 빨리 성공하고 싶었습니다. Bu kadar çabuk salon master olmamın nedeni gerçekten birinci olmak istememdi. Bu işi çok daha çabuk yapmak istememdi. 근데 여기서 가장 중요한 건 내가 어떻게 1년 동안 판매사를 계속 유지할 수 있을까 이거든요. Ama bunun içinde ben bu SM kısmını, Sale Master kısmını 1 yıl boyunca devam ettirmem de yani bunu yapmamdaki en büyük yardımcı kısım. 그때 1년 동안은요, 제가 사람들을 구축하기 위해서 잠자는 시간 빼고는 애터미 사업만 했던 것 같습니다. Bu yüzden ben gerçekten uyumak dışında sadece Atomi'nin işlerini yaptım. 그렇게 국장이 되고 나서 보니까 리더스 클럽이라고 또 보이기 시작한 거예요. 연봉 1억자 클럽이요. Böyle yaşamaya devam ettikten sonra Sharon'cı master olduktan da sonra bu poyatta kaçtı? 리더스 클럽. Leaders Club. Leaders Club göründü gözüme diyor ve bunu artık hedefledim. 리더스 클럽은 애터미에서 성공자라고 불리는 클럽이거든요. 거기에 꼭 입성하고 싶었습니다. Leaders Club dediğimiz kısımda gerçekten başarılı insanların girdiği bir yer. Bu yüzden mutlaka o sınıfa girmek istiyordum. 혼자 할 수 있는 게 아니었기 때문에 정말 팀워크가 확실했었어야 했고요. 그리고 우리 모두가 다 세미나에 항상 출석해야 했습니다. Ama bu tek başına yapabileceğim bir şey değildi. Bu yüzden ekip üyelerimi gerçekten çok iyi seçmem gerekiyordu ve hani sadık olmamız gerekiyordu birbirine. Ve böylelikle bu işe başladım. 그래서 저는 제가 리더로서 비가 오나 눈이 오나 그 어떤 핑계를 대지도 않고 세미나에 100% 출석하고 계속 후원하고 미팅하는 일을 계속했습니다. Bu yüzden hiçbir semineri kaçırmadan işte yağmur yağıyor, kar yağıyor gibi bahanelerin hiçbirini dinlemeden bütün seminerlere katıldım ve her zaman işimin başındaydım. 남을 탓하는 게 아니라 내 자신이 그렇게 계속 움직이니까요. 밑에 파트너 분들이 저를 인정해 주기 시작했습니다. Böylelikle başkası yüzünden değil de kendi işime sahip çıktığım için bu sefer alttaki insanlar da beni kabullenmeye başladı. 그래서 이제부터는 나의 성공이 아니라 파트너의 성공을 위해서 또 뛰어야겠다라는 다짐을 하게 되었습니다. Böylelikle sadece kendi başarımı değil de partnerlerimin de artık başarılı olmasını gerektiğini düşünerek çok daha fazla çalışmaya başladım. 국장에 승급하고 나서 저는 큰 청천벽력 같은 일을 맞이하게 됐는데요. 바로 코로나였어요. Böylelikle artık Sharon Masto olduktan sonra korona patlamış. 모든 세미나가 중단이 되고 갈 곳을 잃게 되었습니다. Bütün artık seminerler iptal olmuş, o gidecek hiçbir yerde yokmuş. 많이 낙담은 했지만, 코로나가 금방 끝나지 않는 걸 보고, 내가 빨리 살으려면 다른 방법을 내가 생각해 내야겠구나라고 계속 궁리했습니다.
Artık bu koronanın çok da kısa sürede bitmeyeceğini fark edip başka bir yöntem bulması gerektiğini ve bunun için de fazlasıyla düşünmesi gerektiğini fark etmiş. 그때 제가 많은 고민을 하고 나니 좋은 아이디어들이 떠오르기 시작한 거예요. Böyle düşünceler sayesinde de güzel fikirler bulmuş. 세미나에 초대할 수 없다면 그들에게 세미나를 열어주자라는 식의 온라인 핸드폰으로 영상을 볼 수 있는 시스템을 만들게 되었습니다. Madem bu seminerlere ben davet edemiyorum, o zaman seminerleri onların ayağına götürmem gerekiyor diye düşünüp seminerleri video haline getirmiş. 그렇게 저는 시간이 많아졌고요. 그동안 애터미 사업을 하면서 못했던 운동을 조금씩 다시 시작하게 되었습니다. Böylelikle benim de artık biraz zamanım oldu ve Atomi'yi yaptığım süre sonu boyunca yapamadığım sporu bu süreçte tekrar başlamış oldum. 제가 애터미 사업을 하면서 다른 네트워크에 없는 시스템이 하나 있더라고요. 바로 다이어트 플랜이었습니다. Diğer networklere baktığımızda Atomi'de olmayan, daha doğrusu Atomi'de olup diğer networklerde olmayan tek bir şey vardı. O da diyet kısmıydı. 다른 네트워크 회사들은요, 다이어트 프로그램이 딱 세팅이 되어 있어요. 근데 애터미만 없는 거예요. Ha, şöyle tam tersi network'te Atomi'nin network'ünde sadece diyet sistemi yoktu. Diğer network'lerde hepsinde diyet sistemi varken Atomi'de yoktu. 그래서 제가 그때부터 다이어트 프로그램을 제대로 만들고 다른 타 네트워크 다이어트 프로그램과 비교해서 가격까지 다 보여드리는 표를 작성했습니다. Böylelikle ben de gerçekten düzenli bir program yapıp diğer network'lerdeki o programlarla karşılaştırıp işte fiyatlarını karşılaştırıp her şeyini karşılaştırıp bir tablo oluşturdum. 애터미 제품이 3분의 1 정도 저렴하거든요. 분명히 이렇게 다이어트 프로그램을 제시하면 다들 좋아할 것이다라는 확신이 있었던 거예요. Atomi'nin ürünleri diğer ürünlere kıyasla 1/3 fiyatı. O yüzden eğer ki böyle bir programımız olursa diğer insanlar da gerçekten çok hoşlanacaktır, çok beğenecektir diye düşündüm. 그래서 저는 그 다이어트 프로그램을 저희 팀원분들에게 먼저 시도를 했고요. 저희 팀원분들도 애터미에 대한 애터미 제품에 대한 확신이 있어야 되기 때문에 모두 다 다이어트를 했습니다. Bu yüzden ilk önce kendi ekibimdeki insanlara bu programı yaptırdım diyor. Çünkü sonuçta ben bu ürünlerden ilk önce emin olmalıyım ki diğer insanlara sunabileyim. O yüzden ilk önce bütün ekip diyet yapmaya başladı. 네, 다행히 다 성공했습니다. 네, 성공을 해서요. 그 사람들, 저희 팀원분들이 성공한 그 결과를 소비자분들에게 전달할 수 있었습니다. Neyse ki hepimiz çok başarılı olduk. Böylelikle artık diğer kişilere de bu değişimi gösterebilme şansımız oldu. 그래서 저는 코로나 덕분에 소비자들에게 영상을 보여주는 시스템은 시스템대로 만들고 또 다이어트 프로그램을 또 접할 수 있는 제품에 대해서 확신을 갖게 하는 그런 시스템도 만들게 되었던 겁니다. Böylelikle artık ben korona sayesinde ilk olarak bu diyet programını oluşturdum ve videoyla seminer yapma sistemini de oluşturmuş oldum. 그리고 줌 이런 환경이 너무나 잘 발달이 돼서 저희 팀이 전부 다 줌으로 시스템을 바꾸면서 시간이 더 많이 남게 된 거죠. Bildiğiniz üzere Zoom da artık fazlasıyla geliştiği için bütün ekibin de bütün seminerler Zoom'da yapılmaya başladı ve böylelikle çok daha zamanımız ortaya çıktı. 그래서 저는 그때부터 다이어트도 열심히 하게 되고 운동도 더 열심히 하게 되었습니다. Böylelikle işte o zamandan itibaren diyet de çok gerçekten sıkı bir şekilde yaptım. Sporu da aynı şekilde çok sıkı bir şekilde yapmış oldum. 그리고 저만 하면 안 되잖아요. 그래서 저희 팀원분들도 운동을 시켰습니다.
Ama ben sadece tek başıma yaparsam bildiğiniz üzere olmuyor. Bu yüzden bütün ekip üyelerine sporu yaptırdım. 그래서 저희는 밤마다 마감을 하고 자는 게 있는데요. 피부 관리와 운동을 마감으로 하고 있습니다. Biz artık kendi ekibimizde günü kapatma artık bir şeyimiz oluyor. Bu da bir tanesi cilt bakımı, diğeri de spor. 그러니까 자연스럽게 소비자들이 예뻐진 얼굴을 보고 또 날씬해진 몸매를 보면서 관심을 더 갖기 시작했습니다. Böylelikle diğer insanlar, alıcılar da hem güzelleşen yüzümüzü görüp hem de incelen fiziğimizi görünce çok daha fazla ilgilenmeye başladılar. 그래서 다이어트 톡방도 새로 꾸리게 되고 그리고 피부 관리하는 톡방도 새로 꾸리게 됩니다. Böylelikle artık diyet için oluşturulan bir grubumuz da oldu ve cilt bakımı ile ilgilenen bir grubumuz da oluşmuş oldu. 그렇게 하다 보면 애터미 제품에 더 관심을 갖게 되고 수당도 받게 되잖아요. Böylelikle Atomi ile de daha fazla ilgilenip bu işle de daha fazla ilgilenmiş oluyorlar. 그럼 자연스럽게 애터미 사업에 대해서도 얘기해 주는 거죠. Böylelikle daha doğal bir şekilde artık Atomi işiyle alakalı da konuşmalar başlamış oluyor. 그래서 관심 있는 소비자들이 더 관심을 갖게 되면서 사업자들이 너무나 많이 늘었습니다. Böylelikle zaten ilgisi olan kişiler çok daha fazla ilgilenmeye başladı ve bu işe girenler de çok daha fazlalaşmaya başladı. 처음에 제가 코로나가 왔을 때 사업자 수가 20명 후반대 정도 됐었던 걸로 기억이 나는데요. 지금 현재는 이미 100명이 넘게 되었습니다. Korona başlamadan önce, korona başlarında 20 kişi kadarmış, yani 20'lerdeymiş. Ama şu anda 100 kişiyi de geçiyormuş. 코로나라는 그런 사건이 저한테는 사업이 4배수 성장을 하게 된 거죠. Böylelikle korona benim için bu işi 4'e katlamama vesile oldu. 그러면서 저는 지금 너무나 재미있게 애터미 사업을 지금 전개하고 있는데요. 저의 수당도 계속해서 늘어나게 됐습니다. Böylelikle artık ben de daha keyifli bir şekilde bu işi yapıyorum ve kendi işimde de çok daha artarak ilerliyorum. 처음에 제가 집중 몰입했던 한 2년의 시간은 소비자를 만나고 그리고 제 바로 밑에 있는 파트너 사장님들과 엄청난 미팅을 했거든요. En başta bir ilk 2 yıl kadar hem kendi işlerime baktım hem de kendi altımdaki partnerlerle çok daha fazla ilgilendim. 제가 했던 행동들이 그대로 복제가 되더라고요. Ben bunları yaptığım için hepsinin geri dönüşü oldu bana. 그래서 지금은 제 처음 1대 사업자들이 저를 대신해서 모든 일들을 하고 있습니다. Böylelikle şu anda bu ilgilendiğim kişiler şu an benim için benim işlerimi benim yerime yapmaya başladılar. 그래서 저는 애터미 사업을 하면서 가장 중요한 게 뭐냐라고 물어보신다면 바로 나 자신이라고 말씀드리고 싶습니다. Bu yüzden eğer ki bana bu Atomi işinde en önemli şey ne diye sorarsanız tamamen kendinizsiniz diyebilirim. 나는 인맥이 없어, 나이가 많아, 말을 못해 이러한 핑계는 빨리 접어두시길 바라겠습니다. Benim çevrem yok, işte biraz yaşım var gibi bahanelerin hepsini atıp hemen işe başlamanız gerekiyor. 어떤 것만 가지고 있으면 되냐면요. 내가 정말 애터미에서 성공을 하고 싶으냐 이거입니다. Ne olması gerekiyor derseniz ben Atomi'de başarılı olmak istiyorumu kendinize kazandırmanız gerekiyor. 내가 애터미에서 성공하고 싶은 마음이 간절하다면 다 해내실 수 있습니다. Gerçekten başarılı olmak istiyorsanız, ben Atomi'de başarılı olacağım diyorsanız tamamen her şeyi yapabilirsiniz. 아직 파트너가 없으신 분들도 실망하지 마셨으면 좋겠어요.
henüz partneri olmayan kişiler de hayal kırıklığına uğramasın. 파트너가 없어도 내가 세미나장에 가 있고 내가 먼저 솔선수범을 하는 것입니다. E, Bu olmasa bile ben seminerlere katılıyorum ve bunun devamlılığını sağlıyorsam bu yeterli olacak. 파트너가 생기면 열심히 해야지라고 생각하시는 분들도 계실 텐데요. 아주 크게 잘못 생각하고 계신 겁니다. Partnerim olursa eğer çok çalışırım diye düşünen insanlar da oluyor ama bu en büyük hata olacaktır. 나의 간절한 생각과 행동이 내 미래의 파트너들을 불러오게 하거든요. Benim bu güçlü isteğim ve düşüncelerim diğer partnerleri çekiyor bana. 그래서 제가 다시 처음 애터미 사업을 했을 때를 돌아간다면 정말 저에게 칭찬해주고 싶습니다. Bu yüzden eğer ki ben en baştan Atomi'ye başlasaydım gerçekten kendime iltifat ederdim. 2년을 정말 뒤도 돌아보지 않고 애터미 성공자분들이 하라는 대로 한 거, 그거를 칭찬해주고 싶습니다. 2 yıl boyunca sadece bu Atomi'de başarılı insanların laflarını dinleyip hiçbir şeye bakmadan onun için çalışmama çok fazla iltifat ederdim. 애터미 사업 정말 단순합니다. 첫 번째 세미나 100% 참석. Atomi dediğimiz iş gerçekten çok basit aslında. İlki bu seminerlere katılın. 두 번째, 함께 같이 갈 사람들을 찾는 거. İkinci olarak da beraber aynı değerlere sahip olduğumuz kişileri bulmak. 그런데 여기서 중요한 점은 내 생각을 버리라는 겁니다. 이 사람은 사업을 할 거야, 안 할 거야라는 판단은 금물입니다. Ama bu şey demek değil yani ben bunu bu insan bu işe başlayacak mı başlamayacak mı düşüncesini atmamız gerekiyor. 어떤 사람이 어떤 강의를 듣고 감명을 받을지 모르거든요. Hangi insan hangi dersi, hangi semineri dinleyip neyi değer edineceğini bilemiyoruz. 그래서 정말 아무나, 보이는 사람 아무나에게 전부 다 초대를 한번 해보세요. Bu yüzden herhangi bir kimse, gerçekten herhangi bir kimseyi direkt davet etmeniz gerekiyor. 그리고 어떠한 핑계도 대지 않으셔야 되는 게 나는 가정일 때문에 바빠, 아이들 키우느라 바빠, 신랑 뭐 해줘야 돼. 이러한 핑계는 빨리 접으셔야 합니다. Ayrıca hiçbir bahaneyi kabul etmemeniz gerekiyor. İşte ev işlerim var, o yüzden meşgulüm ya da işte çocuğuma bakmam gerekiyor, meşgulüm, eşimin işleri var, meşgulüm gibi bütün bahaneleri bir kenara atmanız gerekiyor. 어떤 업에서의 성공은 결코 공짜로 오는 건 없습니다. Başarının herhangi bir başarıda bedava gelen hiçbir şey yok. 저는 처음에 애터미 사업을 시작했을 때 저희 가족을 모아서 앉혀놓고 이렇게 얘기했습니다. 3년 동안 나를 건드리지 말아줘. Ben bu Atomi işine başlarken bütün ailemi önüme alıp oturtup şöyle söyledim. 3 yıl boyunca bana kesinlikle dokunmayın. 저희 신랑한테 이렇게 얘기했죠. 나 이제 요리 안 할 거야. Ben eşime aynen şöyle söyledim. Ben artık yemek yapmayacağım. 저희 딸한테 얘기했습니다. 이제 공부는 너가 알아서 했으면 좋겠어. Kendi kızıma bütün çalışmalarını tamamen sen yürütmen gerekiyor. Ders çalışmanı, her şeyini. 3년 동안 엄마가 정신 팔려 있을 거기 때문에 웬만하면 엄마를 건들지 말아줘. 3 yıl boyunca gerçekten kendimde olmayacağım için bana dokunma lütfen dedim. 대신에 요리는 하진 않았지만 잘 먹일 수 있게 시중에서 파는 제품들을 잘 사다 놨습니다. Ama tabii ki bunun yerine işte evet yemek yapmadım ama gerçekten faydalı yiyecekleri eve aldım. 그리고 약속했습니다. Ayrıca tabii ki söz verdim. 신랑한테 내가 애터미를 성공하면 뭘 해줄 건지, 또 우리 자녀에게도 애터미를 성공해서 3년 후에 엄마가 뭘 해줄 건지 선물을 주겠다고 약속했습니다. Bu sözde bu 3 yıl sonunda Atomi'de başarılı olduktan sonra ne hediye alacağımla alakalıydı. Eşime de başarılı olunca bunu
sana hediye edeceğim. Kızıma da başarılı olunca bunu sana hediye edeceğim diye söz verdim. 왜냐하면 제가 3년 동안 애터미에 모든 집중을 해야 했기 때문에 그들에게 관심을 못 돌 거라는 걸 저는 알았거든요. Çünkü ben bu 3 yıl boyunca bütün dikkatimi Atomi'ye vermem gerektiğini ve onlara birazcık ilgisiz kalacağımın çok farkındaydım. 그래서 미안한 마음도 전달을 했고 대신에 정말 성공하겠다. 그리고 나를 지켜봐 달라라고 진지하게 말했습니다. Bu yüzden üzgün olduğumu da dile getirdim ama başarılı olacağımın da farkındaydım. Bu yüzden ve bununla ilgili de sözler verdim. 그렇게 가족들의 동의를 구하고 저는 앞만 보며 달린 거죠. Böylelikle ailemi arkama aldıktan sonra sadece önüme baktım. 지금 생각해 보면 그 앞만 보고 달린 2년에서 3년이 지금은 너무나 짧게 느껴집니다. Şimdi baktığımda sadece önüme bakıp yürüdüğüm o 3 yıl gerçekten çok kısa sürdü. 그때 제가 집중 몰입하지 않았다면 지금의 저의 성공한 모습은 없었을 테니까요. Eğer ki o zaman bu bütün dikkatimi oraya vermeseydim şu anda başarılı olmayacağım için. 저는 지금 소비자를 한 명도 만나지 않습니다. Şu anda ben satın alan yani diğer kişilerle bir kişiyle bile görüşmüyorum. 저의 하루 일과를 좀 말씀드리면 오전 내내 운동을 하고 중간에 미팅이 있으면 미팅을 하고요. 없으면 집에 있습니다. Günlük bir rutinimi eğer size söyleyecek olursam öğleden önce sadece spor yapıyorum. Öğlen eğer varsa toplantım oluyor. Ondan sonra tamamen evdeyim. 그리고 저녁에 줌교육이 있으면 제가 맡은 줌교육만 합니다. Ve eğer akşam benim yapacağım eğitimler, Zoom'da yapacağım eğitimler olursa sadece onları yapıyorum. 그리고 일주일에 한 번 저희 원데이 세미나에 가는 일을 합니다. Bir de tabii ki haftada bir kere bir günlük bir seminerleri varmış. Ona katılıyormuş. 그런데도 저는 월 1,000만 원을 받는 사람입니다. Buna rağmen ben e, 1,000만 원. 천만 원 얼마 정도 돼요 달러로? 7.500 dolar kazanıyormuş aylık. 네. 애터미 사업을 안 했다면 저는 지금의 삶을 누릴 수 없었습니다. Eğer ki ben bu Atomi işine başlamasaydım şu anki bu yaşadığım hayatı asla kazanamazdım. 지금도 저희 팀은 하루가 다르게 사업자분들이 늘어나고 있습니다. Şu anda bile kendi ekibimdeki o üyeler, sattığımız kişiler gün ve gün artıyor. 어떻게 이렇게 늘어날 수 있을까요? Nasıl böyle artabilir acaba? 그게 바로 제가 2년 집중 몰입했던 그 시간이 복제가 됐기 때문입니다. Bu benim 2 yıl boyunca sadece buna dikkatimi vermemle alakalıydı. Bunun şu an geri dönüşlerini alıyorum. 제가 지금 성공자라고 해서 운동도 하지만 운동하면서도 사람들을 정말 많이 만납니다. Evet, ben şu an belki başarılı diye söylenip sadece spor yapıyor gibi görünüyor olabilirim ama spor yaparak da aslında başka insanlarla tanışıyorum. 그리고 요새는 인스타그램을 통해서도 사람들을 많이 만나고 있습니다. Özellikle şu sıra Instagram'ı kullanarak da çok fazla insanla tanışıyorum. 제가 만나는 모든 사람에게 제가 애터미 성공자라는 것을 알리니까 그들이 관심을 갖습니다. Ben Atomi sayesinde başarılı olduğumu onlara bildirdiğim, onlara gösterdiğim için onların da Atomi'den haberdarı oluyor. 인스타그램에서 만난 한 친구는 이렇게 물어봅니다. 고은아, 나도 너처럼 운동만 하면서 그렇게 여유로운 시간을 보낼 수 있을까?
Instagram'dan tanıştığı birisi. Acaba ben de senin gibi sadece spor yaparak bu kadar özgür olabilir miyim? Bu kadar özgürlüğüm olabilir mi acaba diye sormuş. 그리고 또 한 분의 헬스 트레이너인 친구는요. 운동을 직업으로 안 했으면 좋겠다고 하면서 운동이 직업이 아닌 일로 자기도 여유 있게 애터미 사업을 할 수 있냐라고도 물어봅니다. Bir de fitness'ta çalışan trainerlardan bir tanesi. Ben sporcu kimliğimle değil de sadece Atomi'de çalışıp spor yaparak acaba senin gibi para kazanabilir miyim diye sordu. 성공한 모습을 또 동경하는 사람들이 많이 있다는 걸 제가 느낍니다. Böylelikle benim başarılı olduğumu diğer insanların gözünden de görebilmiş oluyorum. 그래서 저는 요새 저희 팀원분들을 위해서 비전 있는 리더가 되기 위해 어떠한 방향으로 살아야 하는지 그거에 대한 고민을 합니다. O yüzden ben şimdi kendi ekibimle alakalı acaba bu ekibe daha vizyon sahibi birisi olarak nasıl görünebilirim diye düşünerek yaşıyorum şu anda. 결국은 파트너에게 비전이 되는 모습은 제가 계속해서 잘 되는 모습이거든요. Sonuç olarak bir vizyon sahibi bir partner görünmek için her zaman başarılı görünmek aslında. 그래서 제가 요새 느끼는 거는요. 소비자를 만났을 때의 그 예전보다 지금이 훨씬 더 리크루팅이 잘 됩니다. Bu yüzden şu sıra benim fark ettiğim bir şey, başarılı göründüğüm için eskiden çok daha fazla kişilerle artık tanışıyorum. 그리고 요새는 다 애터미가 글로벌로 이렇게 전 세계로 향해 나가고 있기 때문에 저 역시도 그런 곳으로 나가기 위해서 부단히 노력하고 있습니다. Aynı zamanda şu anda Atomi çok daha uluslararası, çok daha global bir şekilde ilerlediği için o tarafta da düşüncelerim var. 그래서 여러분들도 애터미에서 성공하기 위해서 내가 어떻게 해야 되지? 고민만 하시는 게 아니라 행동하셔야 된다는 거예요. Bu yüzden ben Atomi'de nasıl başarılı olabilirim mi sadece düşünmek yerine harekete geçmeniz gerekiyor. 결국 성공한다는 건 오토 판매사를 지나서 리더스 클럽까지 가셔야 하거든요. Sonuç olarak başarılı olduğumuz kısım bu lider kısmına kadar çıkma anlamına geliyor. 그러려면 소비자들을 정말 많이 만나셔야 합니다. Bu yüzden gerçekten çok fazla insanla tanışmamız gerekiyor. 제가 한때 팀원들에게 많이 했던 말은 눈, 코, 입 달린 어떤 사람이라도 가서 얘기해라. Bu yüzden kendi ekibimdeki üyelere her zaman söylediğim bir şey, gözü, burnu ve eğer ağzı varsa kim olursa olsun gidin ve sorun. 하루에 몇 명을 만나고 계신지 한번 자신한테 물어보셨으면 좋겠습니다. Bir günde kaç kişiyle görüştüğünüzü kendinize bir kere sormanı tavsiye ederim. 그리고 스폰서의 말을 내가 잘 따르고 있는지도 한번 질문해 보셨으면 좋겠습니다. Aynı zamanda sponsoru ne kadar iyi dinliyorumu da kendinize sormanızı tavsiye ediyorum. 애터미 사업을 하면서 좀 안타까웠던 건 자기 고집대로 하는 사람들을 저는 많이 봤습니다. Atomi'de gördüğüm kadarıyla en üzüldüğüm nokta gerçekten kendi inadını takip eden insanlardı. 절대로 성공할 수 없습니다. Asla başarılı olamazlar. 우리 애터미 사업은 혼자 성공하는 것이 아니라 재심합력으로 함께 성장하는 것이기 때문입니다. Atomi dediğimiz şey onlarca kişinin birlikte çalışıp beraber başarılı olabileceği bir durum olduğu için. 그래서 저는 이런 상담을 꼭 받으셨으면 좋겠어요. 성공한 스폰서 사장님에게 가서 이렇게 질문하십시오. 저는 지금 잘하고 있나요? Bu yüzden mutlaka yapmanız gereken şeylerden bir tanesi başarılı bir sponsor bulup ona gidip sormanız. Ben şu an gerçekten iyi gidiyor muyum, iyi yapıyor muyum sorusu. 꼭 내가 가는 길을 잘 점검을 받으셔야 합니다.
mutlaka gittiğiniz o yolu bir kere sormanız, bir kere baktırmanız gerekiyor. 그리고 혹시 파트너가 왔으면 파트너에게 더 많이 주려고 노력하십시오. Ve eğer bir partneriniz olursa o partnere çok daha fazla yönelip çok daha fazla ilgilenmeniz gerekiyor. 손해를 보실 줄 아셔야 합니다. Ee, zarar görmeyi öğrenmeniz gerekiyor. 결국 애터미 사업이요. 사람과 사람의 일인데 그 사람의 마음을 사야 합니다. Sonuç olarak atomi işi dediğimiz insan ve insan arasında olduğu için bu insanın duygularını nasıl baktığınızla alakalı oluyor. 내 파트너가 나를 좋아하고 내 말에 따르려면 내가 먼저 파트너 마음을 사야 합니다. Benim partnerim benim lafımı dinleyip o doğrultuda ilerleyecekse o zaman ben onun duygularını iyi bilip ona göre yönlendirmem gerekiyor. 그래서 2년 동안 그 파트너에게 본인의 행동으로 보여주십시오. Bu yüzden bu 2 yıl boyunca o partnere kendi işinizi birebir göstermeniz lazım. 저 같은 경우는 제품 후원이나 미팅이나 그다음에 뭐 필요하다면 PV나 이런 것들을 후원을 아끼지 않고 했던 것 같습니다. 제 선에서. Benim durumumda ben kendi partnerimde işte kendi işlerimi birebir gösterip e, eğer gerekiyorsa onunla daha fazla ilgilenip onun işine de sahip çıkıp ilerledim. 파트너에게 주는 걸 아까워하지 않고, 그 파트너의 계보도가 제 아래 있잖아요. 그러니까 그 파트너 것도 내 거라고 생각을 했습니다. Aynı zamanda partnerin işi de aslında benim işim olarak düşündüm. Sonuçta benim altında olduğu için o benim işim ve onun işte satışları da benim satışlarım diye düşünüp öyle ilerledim. 그리고 절대로 한 번 뱉은 말은 끝까지 지켰습니다. Böylelikle bunu tamamen yani sonuna kadar böyle ilerledim. 약속 시간이 있었다면 늦지 않습니다. Eğer randevum varsa buna asla geç kalmadım. 우리는 지금 여기서 친목 도모를 하려 온 게 아니라 사업을 해서 성공하려고 온 사람들입니다. Biz şu an buraya eğlenmeye değil, bir iş yapıp bu işte başarılı olmaya geldik. 비즈니스를 하는 우리가 모였다면 어떠한 약속이든 철저하게 지키십시오. Bu yüzden biz buraya iş yapmaya geldiğimiz için hangi randevumuz olursa olsun bu randevumuzu asla geç kalmayacak şekilde bu zamana uyarak gelmeniz lazım. 그런데 그러한 모습을 한두 번 보여주시는 게 아니라 계속 보여주셔야 합니다. Ama bunu sadece 1-2 kere yapmanız yeterli değil. Bunu her zaman yapmanız gerekiyor. 파트너가 비로소 나를 인정할 때 사업은 됩니다. Eğer partner sizi kabul ederse böylelikle başarılı olabilirsiniz. 이 파트너들이 나를 좋아하고 따르고 신뢰한다는 걸 느낄 때 정말 가족이 되는 거거든요. Partner gerçekten benim sözümü dinleyip bana güvenip beni kabullenip ve bir aile olursak ancak o zaman başarılı olabiliyoruz. 그래서 제가 원하는 어떠한 직급 계획을 세우거나 뭔가에 도전을 했을 때도 제 말에 다 수긍을 합니다. Bu yüzden eğer benim bir hedefim varsa yine bu laflar doğrultusunda ilerliyorum. 그래서 저는 제가 계획한 모든 것을 이루었던 것 같습니다. Bu sayede ben planladığım bütün durumlara ulaşabildim. Hedeflediğim şeylere ulaşabildim. 저 역시도 제 위에 있는 스폰서 사장님과 정말 긴밀하게 소통을 했습니다. Ben kendi üstümdeki sponsorumla da gerçekten çok samimi ve çok yakın bir şekilde iletişimdeydim. 그리고 파트너라고 해서 무조건적으로 스폰서에게 바라지 않습니다. Ve partner olduğunda sponsor olarak düşünmememiz gerekiyor.
간혹 내가 파트너니까 너가 다 해라는 이기적인 생각이 있을 수 있는데요. 그러면 스폰서가 도와주고 싶지 않습니다. Eğer ki ben partnerim, bütün işi sen yap dediğinde bu sefer sponsor hiçbir şekilde işi yapmıyor ve bundan asla hoşnut olmuyor. 그래서 어쨌든 애터미 사업을 제가 지금까지 성공한 과정들을 보면 첫 번째가 내가 한 2년에서 3년을 소비자도 많이 만들지만 파트너하고도 긴밀한 소통을 했던 것 같습니다. Benim başarılı olmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesine bakacak olursak, ilk olarak evet ben bu 2-3 yılı çok fazla işte satıcı buldum ama aynı zamanda partnerlerimle de çok yakın ilişkiler kurarak bu hale geldim, başarılı olabildim. 그 과정이 그렇게 길지 않습니다. 딱 3년이면 됩니다. Bu süreç o kadar uzun değil. Gerçekten 3 yıl yeterli bir süre. 3년 동안 나의 식구들을 만드시고요. 그리고 본인만의 시스템을 만드셔도 됩니다. Böylelikle kendi ekibinizi 3 yıl içinde oluşturup kendi sisteminizi de oluşturabilirsiniz. 그러면 저처럼 저 오늘 이렇게 모자 쓰고 나왔잖아요. 운동하면서 사업하는 그런 사람이 될 수 있을 것입니다. Böylelikle benim gibi gördüğünüz üzere şu an şapka takıyorum. Spordan geldim. Sadece spor yaparak bir kazanç sağlayabilirsiniz. 스폰서 사장님과 긴밀히 소통하셔서 꼭 성공하셨으면 좋겠습니다. Sponsorunuzla beraber gerçekten çok yakın ilişkiler kurup başarılı olmanızı diliyorum. 네. 저는 통역으로 하는 강의가 너무 낯설었는데요. 오늘 강의는 여기서 마치도록 하겠습니다. Evet, çevirmenle beraber bir seminer yapmak birazcık zordu ama bugünkü seminerimiz buraya kadar. 이상으로 마쳐도 될까요? 아, 네. 오늘 너무너무 감사합니다. 아, 진짜 오늘 되게 모시기 힘든 분인데 나와주셨어요. 이거 통역해주면 돼요. 제라. Ee, Normalde bu hanımefendiyi buraya kadar getirmek gerçekten çok zordu. Bunun için çok teşekkür ederiz. 지금 한국에서 제일 핫하신 분이거든요. Şu an Kore'de gerçekten en ünlü kişiymiş. 제가 예전부터 정말 제발 제발 나와주셨으면 좋겠다 싶었는데 드디어 기회가 돼서 나와주셨거든요. Eskiden beri gerçekten gelip seminer yapmasını çok istemiş ama zaman olmamış. Ancak şimdi şans bulup gelmiş. O yüzden çok teşekkür ediyorum. 모두 오늘 처음 순차 통역하면서 고생하신 저희 김고 스타마스터님과 통역하시느라 고생한 저희 제이라에게 박수 한 번만 쳐주세요. Alkış. İlk defa çevirmenle beraber seminer yapan hanımefendiye ve ilk defa ben burada çevirmenlik yaptım. Bir alkış istiyor kendisi. 진짜 감사드립니다. 오늘 좋은 말씀 역시나 많이 해주셔서 정말 저에게도 정말 좋은 시간이 되었던 것 같아요. Gerçekten bugün çok güzel ifadelerde bulundu. Bize de çok iyi şeyler oldu. 여기 계신 분들도 오늘 강의가 정말 여러분들이 사업을 진행하는 데 있어서 많은 도움이 됐으면 좋겠습니다. Seminere katılan kişiler de kendi işlerinde bir faydası dokunursa çok çok seviniriz. 다시 한번 오늘 늦게 시작했지만 그래도 끝까지 들어주신 여러분들 너무 감사드리고요. Bugün biraz geç başladık ama sonuna kadar dinlediğiniz için çok teşekkürler. 오늘도 좋은 하루 되길 바라면서 저희 사진 찍고 마무리하도록 하겠습니다. Bugün de iyi bir gün geçirmenizi diliyor ve son olarak da bir fotoğraf çekileceğiz. 저희 이렇게 손가락 하트 해주셔서 조금만 기다려주시면 돼요. Bu şekilde kalp yapıp biraz beklerseniz yeterli olacaktır. 네, 찍겠습니다. Çekiyorum. 네, 된 것 같아요. Evet, çektim.
저희 그리고 내일부터죠? 내일부터 저희 그 이더구 임페리얼이 이 원데이 세미나 투어 하시는 거 모두 다 알고 계시죠? Ve son olarak yarından itibaren başka bir seminer varmış. 그 세미나 이름 다시 말씀해 주실 수 있을까요? 원데이 세미나. tek günlük, bir günlük bir seminer olacakmış yarından itibaren. 네, 보시면 저희 14일에 저희 Burada 그 4, 부르사에서 원데이 세미나 있고요. ayın 14'ünde Bursa'da bir seminerimiz olacak. 좀 내려야지. 그다음에 15일 날은 이제 이즈미트 호젤리에서 원데이 Evet. 세미나가 있습니다. Ayın 15'inde İzmit Kocaeli'de bir seminerimiz olacak. 네, 그리고 16일에는 이제 앙카라에서 원데이 세미나가 있는데요. Ve son olarak ayın 16'sında Ankara'da bir seminerimiz olacak. 정말 이번에 정말 좋은 기회니까 여러분들 꼭 근처에 계신 분들은 참석해 주셨으면 좋겠어요. Bu gerçekten çok büyük bir fırsat olduğu için eğer ki civarda oturuyorsanız mutlaka katılmanızı bekliyoruz. 이번에 석세스 참여하신 분들은 알겠지만 이더구 임페리얼 강의 정말 정말 인기 많았거든요. Geçen seminere katıldığınızı biliyoruz ama bu semineri yapacak olan kişi gerçekten çok önemli bir kişi. 이번 원데이 세미나도 정말 놓치지 말고 꼭 참석하셔서 한번 들어주셨으면 좋겠습니다. Bu seferki semineri de kaçırmayıp mutlaka katılmanızı bekliyoruz. 네, 그럼 저희 오늘 강의 정말 감사하고 마무리하도록 하겠습니다. Evet, bugünlük bu kadar seminerimiz. 네. Teşekkürler. 네, 되셨길래 좋은 하루 되세요. İyi günler. 이기네. 본부장님 감사합니다. 감사합니다. 네. 고생하셨어요. 네.